Ago medo woe zɔ na nɔvivi toɖola kple nukpɔla va eŋenyawo ƒe agbasa eye nukɔnye nye Efo Kɔdzo Sewɔnu. Ẽ nyateƒe matrɔmatrɔe wònye be xegbee xe dona eye nenema ka xoxoa nue wogbea yeyeawo ɖo. Eya ta ele na mí abe eŋeawo ene be míado míaƒe dekɔnuwo kple míaƒe gbegbɔgblɔwo ɖe ŋgɔ. Eya tae mede wɔna eŋenyawo tome be to wɔna yawo dzia, míasrɔ̃ enu geɖewo. Míasrɔ̃ nu tso míaƒe dekɔnuwo ŋu, míasrɔ̃ nu tso míaƒe lododo nyagbe aɖewo, míasrɔ̃ eglitoto, amebubu ŋutinyawo eye míanɔ agbe ɖe nu siawo nu. Nyateƒe matrɔmatrɔe wònye be nunana gã yi ke dzɔdzɔme alo Mawu kɔ yra amegbetɔƒomea eyae nye eƒe egbegbɔgblɔ eye míawo abe eŋeawo hã enea, Mawu yra mí kple egbegbɔgblɔ tɔxɛ aɖe si wòle be míade asixɔxɔ aɖe nu. Gake ne èlé ŋku ɖe míaƒe dzeɖoɖo kple míaƒe nuƒoƒo me egbea la, àde dzesi be míele tsi tɔm eŋegbea eye míele eŋegbea dom wònye eŋegbe o. Eya tae medi tome be le eƒe 2023 ya mea, le kɔsiɖa ɖe sia ɖe me la, mafia wò eŋenyagbe aɖewo siwo mía tɔgbuiwo, mía mamawo zãna si míegale zazãm le egbea ƒe ŋkekea dzi o. Eye to esia mea, mexɔe se be akpe ɖe mía ŋu be míasrɔ̃ nyagbe aɖewo akɔ atu míaƒe eŋegbea ɖoe. Akpe. Eya ta ne enya ya dzɔ dzi na wò ame ɖe kuku, nàda asi ɖe míaƒe videoa dzi eye nàmee kpakple ame geɖewo. Eye ne èdi be yeado alɔ mí hã, míaƒe agbowo le ʋuʋu. Míehiã na wò alɔdodo vevie be na akpe ɖe mía ŋuti alo na subscribe ɖe míaƒe YouTube channel Eŋenyawo TV. Akpe. Yo, egbea ƒe nyagbe si míasrɔ̃a, nyagbe gbãtɔe nye ne wogblɔ be ame aɖe ma taku me. Nyagbee nye ma taku me. Enyagbe sia gɔme ɖe? Kpuie ko egɔmee nye ameawo zu futɔwo va se ɖe ku me. Ne wogblɔ be woma taku me, ema fia be zu futɔwo va se ɖe ku me. Eye enya evelia si nu míalé ŋku ɖoa, eyae nye ne míegblɔ be alo wogblɔ be ame aɖe no gbe alo mi gbe ɖe aha me. Enyagbe sia egɔme ɖe? Ne wogblɔ be Kofi no gbe ɖe aha me alo mi gbe ɖe aha me. Nyagbe sia kpuie koe gɔmee nye ne amea ɖi nukpeku, amea eɖi nukpeku wɔ nuwɔna aɖe alo wɔ nane si medze be wòawɔ o. Aɖi nukpeku awɔ nu si medze be nàwɔ zi geɖe la, nu gbegblẽ, nu gbegblẽ aɖe si medze be nàwɔ o gake ɖe nukpe ta ewɔe be amewo magaƒo nu tso ye ŋu o eye wogblɔna be emi gbe ɖe aha me alo emi gbe ɖe aha me. Yo enya gbe etɔ̃lia si nu míagalé ŋku ɖo le egbea ƒe ŋkekea dzia eyae nye mía ŋku ɖe nya ŋu alo nya dzi. Ne wogblɔ ame ɖe mía ŋku ɖe nya ŋu alo nya dzia, ema fia be amea ekpɔ nyateƒea. Enya nyateƒea gake gbe egbɔgblɔ alo amea etsɔ asi nyateƒe la dzi eye mía tɔgbuiwo gblɔna be emia ŋku ɖe enya dzi alo emia ŋku ɖe enya nu. Yo enyagbe enelia si ne nye mamlɛtɔa le egbea ƒe nukekea dzia, eyae nye ne wogblɔ be ame aɖe mi ʋɔxe, ʋɔxe egɔme ɖe? Yo hafi maɖe nyagbea gɔmea, míalé ŋku ɖe nu si ne nye ʋɔxe ŋu. Nu kae nye ʋɔxe? Ʋɔxe nye aɖu gãtɔ siwo míetona, aɖu mamlɛtɔ siwo míetona le tsitsime. Tsitsimee míetona aɖu mamlɛtɔ gãtɔ yiwo nele fiya. Aɖu mae woyɔna be ʋɔxe. Eye ne wogblɔ be ame aɖe mi ʋɔxe la, efia be amea ewɔ nane si xe mɔ na eƒe mɔnukpɔkpɔ le ame ma gbɔ le kpɔɖeŋu me. Mena nu o eye meda akpe nam o. Ekema megblɔ be, Ahã, efia be akpemadalae nènye eya ta èmi ʋɔ hele gbɔnye. Ema fia be màgakpɔ naneke tso gbɔnye asɔ o. Míate ŋu agblɔ be amea eno tsi heʋu do. Amea eno tsi heʋu do. Akpe ne wɔna ya dzɔ dzi na wòa, meɖe kuku nàna manya, nàŋlɔe da ɖe comment section ne makpɔ. Akpe eye nàmee akɔkɔ ado eŋegbea ɖe ŋgɔ. Eyi zã ɖe.